Bonsoir à toutes et bienvenue dans l'émission Musique Créole. Ce soir, c'est un spécial maloya parce que mi reçoit deux artistes très connus à La Réunion, surtout dans le maloya, Claudia Lamonge et Vincent Potin. Merci, bonsoir. Ça va ? Bonsoir. Oui, ça va, merci, toi. Kan nou di maloya, in pé oblizé rogard Potin, non ? Non, ben, fo gard nou tout, la pa rienk Potin. Oui, mais bon, je me rappelle quand tu as fait tes chansons là-bas à Saint-Pierre, ouais, lors de ton spectacle là, pour ta petite fille. Merci. Ben, il y avait du maloya, il y a du bon son, hein. Ben, il y avait du maloya, il y avait beaucoup d'artistes invités. D'ailleurs, ben, un coucou à tout le monde, à tous ceux qui étaient là. Et puis, ben, merci d'avoir participé à la fête. Vincent, tu viens du sud ? Exact, de Saint-Pierre. Voilà, et ça fait combien de temps que t'es dans la musique ? Ouh, j'ai commencé en 95. Ouais. Ça me parle pas. Voilà, ça fait quand même quelques années qu'on est dedans. Papa était déjà musicien à la base et je suis tombé dans la soupe, comme on dit. D'accord, donc c'est une histoire de famille. Oui, une histoire de famille et puis une envie aussi de produire ce que ou la envie de faire, de créer votre propre univers et une envie de devenir un artiste à part entière, pas forcément être dans les pas de ce que les parents ont fait, quoi. D'accord, c'est vraiment comme un sentiment que vous avez envie de faire, la musique te tient à cœur, puis voilà, quoi. Ben, comme mi di, ma tonm dedan dopi moin té pti. Ouais, donk, quelque part, voilà, ou la suiv le chemin, et puis après, ou kré out prop univers, ou fé sak ou la anvi de fèr, quoi. D'accord. On peut parler de la même chose pour Claudia ou pas ? Kan nou di marsh tousèl, Oui, mi marsh tousèl, konm voilà, ce soir. Konm out papa mèm, ou ? Non, mé nou, nou néna Deline marsh avèk nou. Ah ben, c'est déjà bien qu'on marche avec papa. Non, mé néna in ti dékalaz, mé nou marsh avèk. Claudia, tu es la fille de Joël. Oui, tout à fait. Et aujourd'hui, nou va dir un petit peu qu'on reprend le flambeau de... Oui, i éséy. Oh, non, dis pas comme ça. Non, mé, ah, ou la vi, ou la vi karièr boug la, ou ? C'est vrai, on fait un petit coucou à Joël, d'ailleurs, qui doit sûrement nous regarder. Et on félicite Joël d'avoir mis une si jolie fille, une si jolie kafrine, hein, sur ses pas, parce que bon, ben, lui, il a marché avec Jessica, après, il a marché avec La Croix dans ton main, et toi, tu es venu avec un petit morceau qui s'appelle Ladi la fé. Oui. Té, ou lé konm moin, mé sur Ladi la fé, alor. Mi ador, mi ador. Non, sé pa késtion mi ador fé koméraz ou Ladi la fé, hein, mé apré, nou lé sur in il. Ouais. Lo ti lil lé zoli, hein, mé kan ou rogard in ti pé partou, Ladi la fé, lé... Comme je l'ai dit et je le redis dans chaque émission, c'est devenu une culture, Ah oui. Donc voilà, nou tout lé Ladi la fé, néna partou. Voilà. É ou lé konm in pé konm Vincent, ou la suiv out papa, ou la, depuis toute petite. Voilà, moi, c'est depuis l'âge de 14 ans. Et après, niveau studio, c'est plutôt l'âge de 16 ans. D'accord. Et pourquoi papa la désid ke se soi ou é pa in ot zanfan ? Épi la, i fo poz ali la késtion. Non, alé. Non, pétèt konm lé pli gran, ou pétèt apré, ma la suiv la mizik. D'accord. Fo dir ke la mizik, sé vréman ma pasion, mon pastan. Mi èm fé plézir demoun, mi èm voir demoun lé kontan, an fin de kont. Kan ou lé su sèn, ou voi in pèrsone, lé, ouais, lé kontan de voir aou. Li di aou, té na lontan mi vé voir aou, toultan mi voi aou dan télé, la, zordi mi voi aou. La, an vré, konm mi té gingn toush aou, mé la, an vré, mi voi aou. Ben, i fé plézir. É moin, mon bi, sé sa. Lé jan, i réazi koman ? Ben, i réazi bien. Moin mèm, ma été étoné, ben, parske mi té atann pa a se siksé, hein. D'accord. Ben, étoné. Je me rappelle d'un clip, lété ékri Marche tout seul, présente nouvelle génération. Et puis, le titre, c'est Maloya. Oui. Et c'est toi qui chantes. Oui. Eh ben, on va le découvrir tout de suite avec ces images. Maloya, nou yèm sa. Maloya, oui, nou ador sa. Maloya, oui, sa lé anou sa. Maloya, non, mi oubli pa. Maloya, nou yèm sa. Maloya, oui, nou ador sa. Maloya, oui, sa lé anou sa. Maloya, non, mi oubli pa. Maloya, nou yèm sa. Oté maloya. Maloya, nou ador sa. Nou ador sa. Maloya, sa lé anou sa. Sa lé anou sa. Maloya, mi oubli pa. Oté maloya. Maloya, nou marsh tousèl la prézant Maloya, nouvèl zénérasion, shanté par Claudia. Oui. É ou la gard out non normal, Claudia Lamonge. Pas de surnom, pas de... Non, sur mon livret, lé ékri sa, Claudia. Mi shanj pa. Oh, la kafrine la kas amoin la, nèt. Non, ma pa kas aou. Non, mé mi préfèr gard mon nom d'artis, apré, mi sé pa. Sé in idantité, épi, oui, voilà. Donk voilà, épi oui, dan le monn, Moin lé La Rényon déza. Voilà. Alor, sé pa shèrsh difisil. Claudia, sé Claudia. É osi, mi koné parèy, hein, Vincent Potin. Voilà, Vincent Potin, ma gard mon non, parske, konm di mon konpèr, lé la, lé la. É bin, nou lé né La Rényon é sé le non ke la done anou, hein. Dakor. Donk, a partir de la, poukoi shanjé ? Talèr, ou la parl amoin d'in non ke ou té pou dir amoin k'ou la fé in podium avèk, Bastèr. Oui. Esplik amoin in ti kou lé zistoir, parske tout le moun i koné pa. Sa la pou kozé talèr la, mé esplik amoin in ti pé lé zistoir. Alor, bin, an 95, kan moin la désidé de komansé a shanté é a produir mé prop mizik, moin la tonm su in group d'ami ke sété lé zansien mizisien de Bastèr. É ke zot lavé anvi de kréé kékshoz d'ot, in ot kouran, tout an réstan dan le séga maloya. É bin, nou la réini anou, nou la rankont anou, é nou la désid de fé in bout de shemin ansanm. A lépok, le group, mon souvnir lé bon, té apèl Antigone. D'ayèr, bin, in koukou a Julien, a Carcy, a François, a Laurent, ke sété lé zansien, voilà. Ke sété lé zansien Bastèr, lé jan ke lété sur lé dé promié Laser. Dakor. É bon, bin, nou la zoué, nou la kréé in kouran mizikal pandan 7 an, nou la rès ansanm. Dakor. É si mi di aou Tisaz Maloya ? Alor, Tisaz Maloya, sé né an 2015. Nou lété troi zami d'anfans, amoin, Doulou, le pianis, é Jean-Marc, le pèrkisionis. Nou koné anou, nou la parti lékol ansanm, nou koné anou dopi marmay. Shakinn lavé fé in ti pé sa rout artistik de son koté. Épi, in zour, banna i di amoin konmsa, bon, bin, Vincent, alon romèt out bann konpo an plas, mé voilà, avèk in vré kouran, in vré projé. Ouais, a produi le truk, koi. Voilà, é mi di azot koman, bon, bin, poukoi pa, alon rééséyé. Épi, bin, le tisaz lé ni de la, parske na dé mizisien de tout zorizon ke la rozoinn anou. É nou la, voilà, nou la tisé ansanm. Épi, bin, voilà, le bébé lé né la, le promié album lé né dopi oktob 2017. Voilà, le promié. Qui s'appelle ? Qui s'appelle Léa Léa. Voilà, un petit hommage à ta fille d'ailleurs. Un petit hommage à ma fille, qui est là au ciel. Voilà, bah, tu étais là lors de la représentation, tu avais participé au mouvement que nou lavé mèt an plas. Voilà, un petit hommage à elle, des morceaux ke té tenu amoin à cœur de chanter et ke té tenu amoin à cœur de pouvoir exprimer surtout, voilà. Du coup, tu l'as mis en support sur un CD. Ben, lé trè difisil parske a la limit, mi diré, oh, lé CD i vann pi zordi, mé té falé mark le kou d'une pierre blanche, voilà, té falé ke nou kré kékshoz pou, èl la suiv anou partou sa nou lété, èl lété l'une des premières fans du groupe, donk lété normal pou nou de remèrsié aèl é de mark sa vréman par kékshoz de for, koi. D'accord. Alors, pour bien comprendre qui est Vincent Potin, qui est Tisaz Maloya, c'est parti pour le clip Famille, et puis on va revenir juste après pour approfondir un petit peu la chose. Moin lé pa devinèr la vi, mi koné pa si mi lèv domin. Dan galèr ou kan nou té ri, zot la touzour té la pou moin. Moin lé pré pou donn azot mon vi, la é mi ma fine vi. Ke san zot moin lé pi rien, moin lé sak èk mon vi moin la ni. Pardone amoin kan ma fé fotrin. Oh mon fami, oh mon fami, moin lé pa deviné la vi. Mi èspèr le méyèr pou domin. Aurélie, Marie, Nicolas, Nelly, koméla zot i partaz out shemin. Pou zot tout mi shant in ti mélodi. Pran mon vi si zot la bezoin. Oh mon fami, sé sa mon fami. Sak èm aou fo san jijé. Sak lé fièr kan ou gingn avansé. Zot la amoin la fors pou lévé. Santiman nou la partazé. Moin lé pa deviné la vi, mi koné pa si mi lèv domin. Dan galèr ou kan nou té ri, zot la touzour té la pou moin. Moin lé pré pou done azot mon vi, si zot la bezoin domin. Oh mon fami, oh mon fami, papa, momon, moin la fine grandi. Mèrsi d'avoir éklèr mon shemin. Alex, Mathieu, Guillaume, zot osi, na avans la min dan la min. Oh la sé a vien viv isi, kan nou lé pa 5 an ou lé loin. Sa mon fami, sé sa mon fami. Mi èm azot fo san jijé. Moin lé fièr kan zot gingn avansé. Zot la amoin la fors pou lévé. Santiman nou la partazé. Tisage Maloya avec le titre Famille. Na plin d'moun dan out klip, hein ? Oui, ben, tous les gens de ma famille, les tontons, les tatis, les cousins, les cousines, les voisins. Voilà, ils représentent vraiment la famille proche. C'est le ti fonnkèr ke ma avé pou dir azot, sé sak mi resan pou zot é ke ma avé anvi d'exprimer en chanson, si vous voulez. D'accord. Et à l'heure d'aujourd'hui, est-ce que tu as un autre projet ? Ouais, les projets, il y en a pas mal. On est affilié à une association qui s'appelle Art of Change, qui est dans 14 pays d'Afrique et qui s'occupe de la zone océan Indien. Tu avais reçu Christophe il y a pas longtemps dans une de tes émissions, voilà. On est affilié à l'association de Christophe, donc on a un échange avec l'Afrique du Sud qui est en train de se mettre en place. On a un deuxième album en préparation, on sera en studio à partir du mois d'août. D'accord. Et puis, ben, voilà, on commence à mettre en place les scènes. On sera à Saint-Louis au mois d'août, on sera chez Tiro le 29 avril. Voilà, tous les trucs commencent. Donc, il y a des dates qui se mettent en place. Ouais, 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 les prestations commencent à se mettre en place tout doucement. Le carnet commence à bien se remplir, on va dire. D'accord, ok. Et toi, Claudia, comment ça se passe de ton côté ? Est-ce qu'il y a un album en vue ? Alors, prochainement, il y a un nouvel album qui va sortir. D'accord. Sur cet album, moi, j'aurai un titre. D'accord, donc ça veut dire que ce sera pas un album de Claudia, ce sera un album plutôt sur les papas, là, prochainement. D'accord. Dont dessus, j'ai un titre et un deuxième où je l'accompagne. D'accord. Du coup, je vous laisse découvrir prochainement. Un super duo entre papa et fille, c'est ça ? Oui. Non, mi tien a dir aou, sé toujour de la di la fé, hein. Oh, super, je vais adorer. Sûr et certain, comme dit tout le monde, ça fait pas de la case. Comme i di, i shanj pa une équipe qui gagne, rès konmsa, na voir kosa i done, hein. Exactement. Mais franchement, toi et moi, on va s'entendre, t'inquiète pas. Oui, oui. Duo bientôt, hein. La di la fé, jalousie. Ah oui, maintenant c'est ça glisse. Et comment ça, les chansons, est-ce que c'est écrit par toi ou pas ? Oui. Enfin, mes chansons à moi, mon album que j'ai sorti, oui, c'était mes chansons, écrites par moi, après supervisées par papa, tout à fait. D'accord. Kan in ti truk i va pa, ben, mi préfèr an parlé. Supervisé par papa. Ah oui. Ah oui. Fais les choses bien ou pas du tout. Voilà, sinon, après, production, c'est toujours chez Studio Sanji. D'accord. Et pour les clips, c'est toujours LM Pix Production. Voilà. D'accord, à qui on fait un super coucou. Oui, coucou à zot, merci pour votre travail, en tout cas. Et toi aussi, c'est pareil, dans tes clips, il y a beaucoup de gens, tu as remarqué. Il y a plein, plein de gens. Oui. Et c'est pareil, c'est de la famille. Famille, amis proches, après, c'est les gens aussi, té vé participer, di, fé in clip, mi fé voir amoin dan télé, mé zot, ben, vien, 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 vien. Surtout si di la fé dedan, c'est normal. Ah oui. Eh ben, ou koné koi, fé plézir a tout demoun la. C'est parti pour le clip La di la fé, bien sûr, avec Claudia Lamonge. Ah, lé parèy. Épi, li vien shé otèr, shantèz, li fé pa droit épi, mé isi, li va, voilà, sé sa. Arèt fé la di la fé madam, avèk ton bann koméraz. Arèt fé la di la fé, ou koné moin mi èm pa koméraz. Arèt fé la di la fé madam, avèk ton bann koméraz. Arèt fé la di la fé, ou koné moin mi èm pa koméraz. Kan ti ariv travay le matin, promié sa ské ti sa fé, rakont zistoir ton voizin, ti koné ke sa la pa bon. Kan ti ariv travay le matin, promié sa ské ti sa fé, rakont zistoir ton voizin, ti koné ke sa la pa bon. Arèt fé la di la fé madam, avèk ton bann koméraz. Arèt fé la di la fé, ou koné moin mi èm pa koméraz. Arèt fé la di la fé madam, avèk ton bann koméraz. Arèt fé la di la fé, ou koné moin mi èm pa koméraz. Ton ménaz ti gingn mèm pa fé, té parèy madam koméraz, ton zafèr sé la di la fé, in zour va gat ton ménaz. Ton ménaz ti gingn mèm pa fé, té parèy madam koméraz, ton zafèr sé la di la fé, in zour va gat ton ménaz. Arèt fé la di la fé madam, avèk ton bann koméraz. Arèt fé la di la fé, ou koné moin mi èm pa koméraz. Arèt fé la di la fé madam, avèk ton bann koméraz. Arèt fé la di la fé, ou koné moin mi èm pa koméraz. Mé la mèm pankor arivé, koméraz fine antamé. Avèk ton la di la fé, in zour té va rogrété. Toué la mèm pankor arivé, koméraz fine antamé. Arèt ton la di la fé, in zour té va rogrété. Arèt fé la di la fé madam, avèk ton bann koméraz. Arèt fé la di la fé, ou koné moin mi èm pa koméraz. Arèt fé la di la fé madam, avèk ton bann koméraz. Arèt fé la di la fé, ou koné moin mi èm pa koméraz. Mé arèt fé la di la fé madam, avèk ton bann koméraz. Mé arèt fé la di la fé, ou koné moin mi èm pa koméraz. Mé arèt fé la di la fé madam, avèk ton bann koméraz. Oui, arèt fé la di la fé, ou koné moin mi èm pa koméraz. La di la fé. Moin, mi shant La Jalousie, èl i shant La di la fé, é sé Claudia Lamanche. Mi oblizé ri, mi oblizé ri. Oté kokot. Èske mi pé demann aou, sé koi le pire moment que ou la dû passer sur un podium ? Le pire moment ? Bah, jusqu'à présent, ma pa vréman vécu de pire moment. De la, tout lé bon pou ou, alor ? Non, pou linstan, moin, zamé mikro ki arèt, la limièr i étinn. Non, mé sa i ariv souvan, mé non. Té, si la limièr i étinn, mé sa va. Mé bon ti Bondié, ouais. Ouais, ouais, mé isi, va partou. Non, mé pou linstan, pire moment, non, ma pankor tonm dési, non. Dakor. É ou, Vincent ? Le pire moment, mi pans ke i remont pa lontan, sété au 20 décembre de l'année dernière où nou lété sur le Tampon. É lavé des coupures de courant. Oh là là. Voilà. Donk, an plin milié de spèktak, tout i étinn, la limièr, la sono, é i fo reprann, i fo rekomansé, remèt le piblik dan le bin, é mèm pou ou, lé déstabilizan an tan k'artis, ouais, sé sir, voilà, kan tout i koup konmsa. Bon, bin, ou lé oblizé d'adapt aou é de rekomansé, fé pèt la kol, konm i di, hein. Je tiens à préciser qu'il n'est jamais facile de recommencer une chanson, surtout quand l'ambiance est déjà lancée. Je pense que tous les artistes sont d'accord avec moi là-dessus, en tout cas. Donc voilà. Et le meilleur moment, le meilleur souvenir ? Le meilleur souvenir ? Ben, ouais, il y en a eu pas mal. Mi souvien d'une prestation, toujours sur le Tampon. Le Tampon, nou travay bokou avèk banna, la fête de la musique l'année dernière. D'accord. Où il y avait eu vraiment un véritable échange avec le public et, voilà, une certaine harmonie, une certaine harmonie et, voilà, lé sympa de voir des gens qui reconnaissent aou et qui chantent tout morso. Ah, ou mèm ou rès la, ou di, ouais, ben, c'est ça la musique en fin de compte. Quand tu te produis, t'as des instruments avec toi ? Ouais, toujours. Le kayanm. Le kayanm, la guitare, le roulèr. Eh, doit être intéressant, ça, hein ? Ouais, nou néna toujours ce qu'il faut avec nous. D'accord. Et toi, ton meilleur souvenir ? Alor, moin, néna dé la mark amoin. Alor, mi néna le 14 juillet ke ou té la, sé néna 2 an de cela. Oh là là. T'as vu, il y avait quand même pas mal de monde. Moin la réponn prézan pou mon premier album, tu vois. Moin la fé plézir amoin. Ah oui, je me rappelle de ça. Même si c'était un morceau par artiste, mais moin, c'était, bah, le public déjà la mark amoin parce qu'il y avait quand même. Oui, c'était à Espobat, ça. Voilà, et je me rappelle parce que j'ai vu ton papa et il me disait, li shant et sa fille chantait. Et je dis, sa fille chante. Je fais, c'est quoi le truc ? Ouais, on se connaissait pas encore. Voilà, exactement. Et c'est là, je l'ai rencontré pour la première fois. C'est exactement, c'était ce jour-là, effectivement. Et mon deuxième souvenir, en fin de compte, c'était une soirée famille. Et franchement, il m'a été marqué par ce garçon-là. En fin de compte, c'est un garçon atteint d'un handicap. D'accord. É ma vi demoun konm nou, hein, bann jenn demwazèl, jenn om, li asi. Le gars, li té pou donn paké sur toutes nos chansons, la mienne comme celle de papa, du début jusqu'à la fin. Momon té i dans, té i shant. À la fin de la soirée, ma di, té non, fo mi savoir ali. Na parti voir ali, na koz èk li. Ma di, té, ben, lé inprésionan, voir in marmay de, ben, déjà son âge, atteint d'un handicap, lé antrin dansé, konm di papa, kraz la robé. Kraz la robé konmsa, trankil, é ben, konparé a zot té antrin asiz, mi di, oh, franchement, se marmay la la mark amoin. Ben, é apré, par rapor a li, mi di, oh, sur l'album papa la, ben, in ti morso spésialman pou li. Ah, d'accord, un super hommage en tout cas. Eh ben, dis donc, bah, c'est une belle histoire en tout cas, des beaux confidences, franchement. Magnifique, je vous remercie beaucoup d'avoir accepté l'invitation pour venir sur Télé Kréol. Y a pas de souci. Merci à vous d'avoir invité à nous. Spécial Maloya, c'était avec le groupe Tissage Maloya et bien sûr Claudia Lamonge qui reprend le flambeau de son papa, qui nous arrive, enfin qui nous arrive, fait un petit moment, fine arivé, hein. Donc, on se héritier derrière ou pas ? Té fine in ti lèv, na voir, na voir, Claudia. Ça promet en tout cas. Eh ben, écoutez, je vous fais de gros bisous. Merci beaucoup. Merci. On vous souhaite, bah, bon vent, que la musique réunionnais i emporte encore le maloya plus loin. Et puis, ben, notre soutien, le soutien de toute l'équipe de Télé Kréol. Donc, voilà. Merci. Merci, zot. C'est parti pour l'agenda culturel pour ce mois de mars. Le 14 mars, la Nordev ouvre ses portes pour le troisième festival des Gamers. Le 23 mars, Ziskakan fait son concert au théâtre Champ Fleuri. Et le 6, le 7, les portes de la Cité des Arts ouvrent pour la nuit de l'impro. Donc voilà, c'est parti avec une nouveauté. Bien sûr, Tissage Maloya nous fait plaisir de nous offrir un nouveau clip qui s'appelle Ou rann amoin. C'est parti, Maloya. Konm in ti baba bèrsé dan bra son momon, konm le moin ti sours i pran direksion loséan. Mi shant dé ti mo dou, dé ti bizou dan kou, shak zour pli an pli for, ma èm aou ankor. Mi promet aou moin sra le méyèr bonom. Mon manièr kagnar, fodra ou aprann viv ansanm. Èk dé troi ti mo dou, dé ti bizou dan kou, shak zour pli an pli for, ma èm aou ankor. Ou rann amoin pli fou, ou rann amoin pli dou, ou rann amoin pli for. Mon katié, mon zalor. Nadia bien comme il faut. Sur ce, je vous fais de gros bisous. Je laisse la place à Jismi. Nou artrouv.